Polis pidi comunidad cooperación para información tocante de dos sospechosos. Den oranan de mardugá, de 24 de yüni 2026, a tomar lugar ladronisia de piesa de outo for de Chevrolet Spark e também Kia Picanto na Telemonstraat. Polis disponé de videonan de dos hòmber assinamentos kulpabel na ladronisianan aqui. Petishon também na turesunan porta informação de kasonan aqui, of kuta rekonosé e dos sospechosonan riba imágennan, para tomar kontakto com Polis, mesora na 917 of liña anónimo 108. De antemano, danke para a cooperação.